Dewch yn ei weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto ddiw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tyrd lawr un plith, tywat y ysbryd arnom. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn Gobaith y Cristion. Amen. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn sul am hanner awr 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad gan i aros ar ein heistedd I ganu emyn rhif 434. Dilynaf Iesu mawr wrth ddilyn ôl ei droed. 434. Darlleniad o lyfr yr Actau, Actau pennod 24, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau 24 ar adnod gyntaf. Ac ar ôl 5 niwrnod y daeth Ananias yr archoffeiriad I weired a'r heniriaid ac un tertwlus ar eithiwr, y rhai ymddangosant ger bron yr haglaw yn erbyn Paul. Ac wedi ei alw ef ger bron, tertwlus a ddechreuodd ei gyhuddo ef gan ddywedyd, gan ein bod ni yn cael trwy o ti heddwch mawr, a bod pethau llwyddiannus i'r genedl hon trwy dy ragwelediad di, yr ydym ni yn gwbl ac ym mhob man yn ei cydnabod o ardderchoca Felix, gyda phob diolch. Eithir, fel na rwystrwyf di ymhellach, yr ydwyf yn deisif arnat, o thynawsedd, wrando arnom ar fereiriau, o blegyd ni a gawsom y gŵr hwn yn bla, ac yn cyfodi terfus gymysg yr holl Iddewon trwy'r byd, ac yn ben ar sect y Nasareniaid. Yr hwn am canodd halogi'r deml, yr hwn hefyd a ddaliasom ni ac a fynasem ei farnu yn ôl ein cyfraith ni, eithir Lysias ac pen capten a ddaeth, a thrwy orthrech mawr a'i dig ef allan o'n dwylo ni, ac archodd i'w gyhyddwyr ddyfod ger dyfron di, gan yr hwn wrth ei holi y gellu dy hun gael gwybodaeth o'r holl bethau am yr rhai yr ydym ni yn achwyn arno. Ar Iddewon a gyd syniasant hefyd gan ddywedyd fod y pethau hyn felly. A ffôl a tebodd wedi yr haglaw am neidio arno I ddywedyd, gan I mi wybod y fod I yn farnwr i'r genedl hon ers yr llawer o flynyddoedd, yr ydwyf yn fwy cysurus yn ateb dros o fy hun. Cynnes ti a elli wybod nad oes dros 12 diwrnod pan ddeithim I fyny a ddoli yn Jerusalem, ac ni chawsant fi yn y deml yn ymddadlau a neb, nac yn gwneithio'r terfus gyda'r bobl, nac yn y synagogau, nac yn y ddinas, ac ni allan brofi'r pethau y maent yn awr yn achwyn arna fo'i plegyd. Ond hyn yr ydwyf yn ei gyffesu I ti. Mae yn ôl y ffordd y maent hwy yn ei galw yn heresi, felly yr wyf fi yn addoli Duw fy nhadau, gan gredu yr holl bethau sydd ysgrifenedig yn y ddeddf a'r proffwydi, a chennyf obaith ar Dduw,
Yr hon y mae'r rhai hyn eu hunain yn ei disgwyl. Y bydd atgyfodiad y meirw i'r cyfiawnion ac i'r anghyfiawnion. A byddai bendith Duw ar iair Sancta Def. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn gallu dod trwy enw a thrwy hyddiannau dy fab a'n gwiredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am gyfle arall i ddod ata ti, i alw ar denw, i ddod â'n mawl a'n deisyfiadau ac yn diolch i ti o Dduw am dy holl roddion, dy holl fendithion. I ni yn diolch am yr efengil sanctaidd, yn diolch bod ffordd i ni fedru dod yn hyderus o'th flaen di, yn bechaduriaid, yn crwydro mor gyson ac yn dy adael di lawr. Ond gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab, gan ein bod wedi'n golchi yn ei waedef, gan ein bod wedi mabwysiadu ac yn nawr yn blant i ti, i ni yn gallu dod yn hyderus, gan fod na groeso, bod na wrandawiad, ac i ni felly yn galw arno ti o Dduw i drigarhau wrthym ni o'r newydd. Gad i ni deimlo dy agosatrwydd yn ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb o Dduw. Maddau ni mor aml i ni'n gallu bodloni ar peidio teimlo dy bresenoldeb, i ni peidio teimlo dy agosatrwydd. Maddau ni o Dduw i ni gallu pwyso a dibynnu ar yr wybodaeth sydd yn ein pen, yr hyn i ni'n honni ein bod yn ei gredu, ac eto o Dduw, nad ydyn ni yn teimlo dy fod yma yn ein plith. O Dduw, tyrd trigarhaw wrthym, gad i ni fod yn ymwybodol o'r gwaith yr ysbryd glân yn ein plith. I ni'n gweddio bydde di'n cynhesu'n calonau ni, a bydde di'n helpu ni i'n calonau llamu oddi fewn wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ystyried ffordd i achawdwriaeth, wrth i ni ystyried yr hyn yr wyt ti wedi ddarparu ar ein cyfer i ddelio a'n pechod, i faddau ein pechod, i ti anfon dy fab yr arglwydd Iesu Grist, i dalu'r pris am ein rhyddid ni. Ac felly o Dduw, gad i ni i wybod beth yw gwir addoliad, gad i ni wybod beth yw dyrchafu dy enw di, ac i ddiolch i ti am dy holl fendithion di. Ac felly o Dduw, i ni yn cyflwyno ein hamser nawr, ac yn gofyn i ti weithio yn ein plith. I ni'n cyflwyno'n glad i ddofal di. Ac yn gweddio Dduw y cawn weld dyddiau gwell, y cawn weld pobl yn tyrru unwaith eto, i wrando ar dair ond mwy na dod i wrando, i ganu dy glodydd o mwy na dim ond canu dy glodydd, ond o Dduw i fyw i dy ogoneddu di a fwynhau am byth. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, ac felly ni'n galw arno ti ddod i drigarhau wrthym, i weithio yn ein plith, cadw'r un drwg i ffwrdd. O Dduw, i ni'n gweld yr hyn mae'r un drwg wedi wneud, ar hyd a lled ein dinas ac ein gwlad, ac i ni'n gweld y fath ddifaterwch yn y byd, ac o Dduw i ni'n trystau bod na fath ddifaterwch ymhlith dy bobl, ymhlith yr rhai sy'n proffesu fod yn blant i ti. Ac felly ni'n galw arno ti, ddod i'n plith, i'n deffro ni o'n trwm gwsg. Gad i ni deimlo dy fod yma yn ein plith, helpa ni yn ein haddoliad, arwain ni nawr yn y ffordd y dylsen ni fod, tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 146 o tyred arglwydd mawr dihydla o'r nef I lawr gawodydd pur. 146 gen I sefyll i'w chanu. Yn testyn o lyfr yr Actau, pennod 24, ac adnodau 14 ac 15. Actau 24, adnodau 14 ac 15. Ond hyn yr ydw I fyny gyffesu I ti, mae yn ôl y ffordd y maent hwy yn ei galw yn heresi, felly rwy fi yn addoli Duw fy nhadau, gan gredu'r holl bethau sydd ysgrifenedig yn y ddeddf a'r proffwydi, a chenif obaith ar Dduw. Yr hon y mae'r rhai hyn ei hunan yn ei disgwyl a bydd atgyfodiad y meirw i'r cyfiawnion ac i'r anghyfiawnion. Nawr fe ddarllenon ni yno am y gwrthwynebiad a wynebodd yr apostol Paul ac am atgasedd y dangosodd yr arweinwyr crefyddol I ddewig. Yn sicr roedden nhw am ei dyweli, am ei ladd. Ac felly fe drefnon nhw y byddai Tertullus yn mynd fel ei cynrychiolydd I ddod â'i cyhuddiadau yn erbyn Paul ger bron Felix. Ac yn meddwl ei bod nhw yn glyfar iawn yn y ffordd y gwneithant, wrth I chi ddarllen, I chi'n gweld nhw ddim yn glyfar iawn yn y ffordd maen nhw'n wneud maen nhw'n ymbalfalu yn ei cyhuddiadau, ddim yn gwybod beth o'n nhw'n dweud, ond yn trial wneud mor swyddogol, efallai, I ni'n gweld yr atgasedd yn cymryd drosodd. Roedden nhw yn benderfynol o trio cael gwared ar Paul. Ond mae Paul yn dangos y fath ras wrth rando ar y geiriau sydd mor anghyfiawn, mor anghywir, mor greulon, cyhuddiadau di-sail yn llwyr. Ac ar ben hynny, roedd rhaid iddo fe, oedd yn gorfod gwrando ar y ddyn, sef Tertullus, yn seboni a dyrchafu Felix. A oedd wedi gwneud gymaint o ddrwg i'r bobl. Dyn a oedd yn elyn i'r bobl. Doedd neb yn
yn teimlo bod hwn wedi dod â unrhyw ddaioni ac unrhyw les i'r bobl. Ac eto I gyd, dyma ble mae Tertullus yn seboni, yn dweud pa mor dda yw e. Wrth gwrs, ni'n gwybod pam bod yn dweud na, achos mae e eisiau rhywbeth. Yn aml, ni'n gallu deall hynny pa mae rhywun yn dod lan at ni gyda gwen, a falle ddim fel arfer yn dod lan I siarad â ni, a falle ddim fel arfer yn dod â gwen, ac chi bron iawn dweud beth I chi eisiau. Mae'n amlwg bod chi eisiau rhywbeth, achos byddwch chi ddim wedi dod lan at ni, ond I bai am hynny. Achos chi eisiau defnyddio ni ar gyfer rhyw bwrpas, ac felly mae yna rhyw fath o seboni mwyn cael rhywbeth. Wel, mae'n fwy ddifrifol fan hyn, maen nhw eisiau lladd Paul. Maen nhw eisiau cael ei wedi ddedfrydu, ac felly mae'r Tertullus yn seboni, a mae'n warthus, gwrandewch ar hwn, adnod 3. Gan ein bod ni yn cael trwoti heddwch mawr. Sicr ddim yn wir. A fod pethau llwyddiannus i'r genedl hon trwy dy ragwelediad di, yr ydym ni yn gwbl ac ym mhob man yn ei cydnabod o ardderchoca Felix gyda phob diolch. Am seboni. Ac mor bell o'r gwirionedd. A roedd Paul I eistedd yna'n gwrando ar hwn yn gwybod nid yna oedd y farn gyffredinol, roedd hwn wedi gwneud llawer o ddrwg a thrais. Ac eto, mwyn ennill ffafr, mae yn seboni. Ac yna mae'n ymbalfalu am ryw reswm I ddod â'r cyhyddiadau yma. Mae'n chwilio am rhywbeth, wneud pethau lan am Paul, adnod 4 ymlaen. Dyma beth mae'n dweud am y gŵr diwiol yma. Adnod 4. Eithir, fel na rwystrwf di ymhellach, dwi'n eisiau gwastraffu amser di, ond dyma beth dwi eisiau gwneud. O ddim yn gallu meddwl am lot I ddweud yn lle cyntaf. Ond mae'n dod â'i gyhyddiadau fe. Yr ydwyf yn deisif arnat oedd hynawsedd wrando arno marfer eiriau o blegyd ni a gawsom y gŵr hwn yn bla. Ac yn cyfodi terfysg ymysg yr holl Iddewon trwy'r byd. Ac yn ben ar sect y Nasareniaid. Yr hwn am canodd halogi'r deml, yr hwn hefyd a ddaliasom ni ac a fynysam ei farnu yn ôl ein cyfraith ni. A mae'n ofnadw yn diwedd. I alw Paul yn bla. Yr apostol Paul. Hynny yw, fel y byddai yn ddoeth I wasod mewn stafell ar ben ei hun, fel na fydd ei germau yn lledaenu ymhlith pobl eraill. Neu hyd yn oed gwell, beth am ei ladd e'n llwyr fel ni all effeithio ar neb. Fel ni all ddylanwadu ar neb. Edrychwch arno fe fel y pla. Edrychwch arno fe fel rhywun sydd yn mor niweidiol fod ei gwmnïaethau mynd I fod yn beryg i'r bobl. Mae e'n bla arno ni. Dyn diwiol fel Paul, dyn graslon, dyn oedd yn cyhoeddi'r gwirionedd yn cael ei drin fel hyn. Gafodd ei gyhyddo o bethau, a oedd yn gwbl ddychmygol, a dim prawf o gwbl, ei fod wedi achosi terfysg. Does dim hanes o Paul yn achosi terfysg. Cafodd ei ddweud ei fod yn aelod o'r sect y Nasareniaid. Ei fod yn halogi'r deml. Fe ath i'r deml I addoli Duw. Ei fod yn ofnadw, dyma sut I ni'n gwybod, dyma sut mae gwrthwynebwyr yr Efengil wastad wedi bod. Dyw e ddim yn gwneud synwyr mor aml. Gallu gwneud lot fawr o niwed yn diwedd, pan mae pobl yn gwrthwynebu, maen nhw'n gallu dweud pob math o bethau, di-sail, ac ambell o beth sy'n waith yw pan mae yna elfen o wirionedd. Roedd wedi bod yn y deml, ac felly yna elfen o wirionedd. Ac yna mae'n gallu gwneud y fath niwed pan mae yna rhyw fath o gyffyrddiad a rhywbeth efallai oedd yn wir, ond wrth gwrs dim yn y cyd-destun iawn a milltiroedd I ffwrdd o'r gwirionedd, ac eto I gyd mae'n gwneud y fath niwed. Ond dyma beth sydd yn digwydd, mae'r fath atgasedd, mae'r fath cysineb tuag at yr Efengil, a mae Paul yn gwybod, nid fe yn bersonol yw'r broblem, yr Efengil yw'r broblem. A pa mae'r fath atgasedd, mae'n barod dweud unrhyw beth. Unrhyw anwiredd, os gall wneud niwed i'w gelyn. A mae yna sawl un sydd yn eog dros y blynyddoedd I ymateb fel nath yr arweinwyr I ddewig. A dyma'r tristwch, chi ni wedi gweld do gymaint o weithiau yn ein bywydau bach ni. Adnod 9, mae hwn mor gyfarwydd.
Ar Iddewon a gyd syniasant hefyd gan ddywedyd fod y pethau hyn felly. Yn nhw'n cytuno. Mae fel mewn dosbarth o blant, llaw yn mynd lan. Ie, dwi'n cytuno. Achos bod fy ffrind i dweud. Achos dwi ddim yn licio ti. A eisiau cael mewn i drwbl. Ac eisiau cael gwared arno fe. Ni'n cydsynio dy hwn. Ddim yn gwybod y ffeithiau gwbl. Mae'r ffeithiau yma mor anghywir ac eto gyd mae'r Iddewon yn cytuno. Ac ni wedi gweld mae'n rhemp ond dwi. Ni'n gweld tro ar ôl tro. Pa mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon a mae pobl sydd yn gwrthwynebu am ba bynnag reswm fydden nhw'n dweud rhywbeth a fi na rhywun arall. O ie, dwi'n cytuno dyna. Fi glywes i na fy hunan. Dyle fe ddim wedi dweud na. Yn sicr ddim yn y ffordd na. A mae pawb yn credu'r peth. Ond oedd Paul yn gwybod, mae'n erbyn yr efengil oedd y broblem. Doedd ddim yn ei gymryd yn bersonol. Mae'n anodd, oedd yn anodd iddo fe i wrando ar hyn. Bod y tristwch i weld pechod ar waith, y fath gasineb a'r fath atgasedd. Ond dyma oedd i'w ddisgwyl. Ond am ymateb. Am ymateb. Y ffordd i ymateb yw beth? Cyhoeddi yr efengil. A dyna beth nath e. Felly'n gyntaf, hoffwn ni edrych ar gwrthrych ei addoliad. Yn ail, cynnwys ei addoliad. Ac yn olaf yn drydedd, diwedd ei addoliad. Wel, yn gyntaf, beth oedd ymateb Paul? Wel, yn gyntaf, mae'n ymateb llawn gras, ond yn bendant. Ni dorrodd ar draws Tertullus i ddechrau da. Yr holl gelwydd y llyfarodd. Ac yn sicr, dwi ddim yn chwarae'r un gêm a Tertullus. Dwi ddim yn seboni Felix, fel nath e. O Tertullus wedi dweud pob math o bethau sydd ddim yn wir a clodfori'r dyn yma fel bod yn gwneud lot o les i'r Iddewon, ond doedd e ddim yn wir. Ond mae Paul yn barchus. Ac mae'n dweud adnod 10, a Paul atebodd wedi'r rhaglaw am neidio arno i ddywedyd, a dyma be mae Paul yn dweud, gan i mi wybod y fod di yn farnwr i'r genedl hon ers y llawer o flynyddoedd, yr ydw yn fwy cysurus yn ateb drosof fy hun. Mae'n dweud ffaith yn dweud. Dwi ddim yn cyfarch Felix gyda pentwr a defnydd o ansoddeiriau dir i ddyrchafu'r dyn. Dwi ddim yn trial bod mor neis iddo fe dweud tir fan hyn a gen i baned o de a cacen a pob math o bethau mwyn neud ti teimlo'n gyffyrddus a bod yn gyfeillgar iawn a llawn ffrindiau gyda'r dyn yma. Dim byd o'r fath. Dwi ddim yn neud hynny. Dwi ddim yn dod â pentwr ansoddeiriau i ddyrchafu'r dyn. Dim byd o'r fath. Mae dim ond yn dweud y ffaith. Yr wyt ti wedi bod yn farnwr i'r genedl hon ers llawer o flynyddoedd. Mae hwnna'n ffaith. A mae'n barchus, ti di bod yn farnwr ers tipyn. Adnod 11 ymlaen. Cynnes ti a elli wybod nad oes dros 12 diwrnod pan ddeithim i fyny addoli yn Jerusalem. Ac ni chawsant fi yn y deml yn ymddadlau a neb, nac yn gwneithio'r terfys gyda'r bobl, nac yn y synagogau, nac yn y ddinas, ac ni allan brofi'r pethau ymaint y nawr yn achwyn arnaf o'i plegyd. Ti'n gwybod, ti wedi fy ngweld i yma. Dim ond 12 diwrnod, dwi wedi bod yma, dwi wedi bod yn ddalfa hanner ohonyn nhw. Ac felly sut yn y byd o'n i'n gallu creu terfys? A petawn ni wedi, bydde ti wedi clywed amdano fe. Bydde wedi bod yn amlwg. A does dim byd o'r fath wedi digwydd. A does dim sôn amdano fe unrhyw le arall. Ond ar ôl dweud hynny, mae'n mynd at y pwynt. Mae'n mynd at i wneud i gyffes o'i ffydd ac am ddatganiad. Gwrandewch, dyma'i ateb e. Dyma'i ateb e i'r ceiddiadau. Adnod 14-15. Ond hyn, yr ydwyf yn ei gyffesu ti, mae yn ôl y ffordd y mae'n twy yn ei galw'n heresi, felly yr wyf fi yn addoli Duw fy nhadau. Ac dwi ddim yn ofni dweud, ie, wir, dyma be dwi'n credu. Maen nhw'n dweud, mae dyma'r heresi. Ac ie, dyna be sydd yn wir. Dwi ddim yn heresi, ond dyna be dwi'n credu. Be maen nhw'n galw'n heresi, dyna'r man lle dwi'n sefyll. Felly yr wyf fi yn addoli Duw fy nhadau.
gan gredu'r holl bethau sydd ysgrifenedig yn y ddeddf a'r proffwydi, a chenefobaeth ar ddiw. Hon y mae'r rhai hyn yn ei hunan yn ei disgwyl, y bydd atgyfodiad y meirw i'r cyfiawnion ac i'r anghyfiawnion. Dyma ble dwi'n sefyll. Swnio'n debyg iawn i Luther yn diwedd. Fedrai ddim gwneud unrhyw beth arall. Fedrai ddim sefyll unrhyw fan arall. Dyma ble dwi'n ei gredu. Hyn sydd yn wir amdana fi. Cymerodd ei gyfle. Yn sicr cyflawnwyd a ddewyd gan Grist yn do fan hyn. Y byddai ei weision yn derbyn y nerth. Y geiriau i'w dweud pan oedd ei hangen. Pan o flaen ein gwell fel betai. Nag yw yn gysurus i'w bod, achos ambell roedd ni'n gallu poeni am y beth os ydw i mewn safle tebyg. A cael ein cyhyddo, ai dyma be chi'n credu, ac ni'n gallu dychmygu fan yr oes yma, chi ddim yn credu hwn, achos does dim hawl da neb i gredu unrhyw beth yn yr oes yma nag oes. Os oes unrhyw un yn datgan i safle, nhw chi'n gweld yn y byd tu fas, chi'n gweld y byd chwaraeon, os oes unrhyw un yn datgan bod nhw'n credu unrhyw beth, yn sicr os yw yn y byd moesol a anfoesol, yna maen nhw'n cael eu taflu allan o'r tîm, neu taflu allan o'r swyddfa, neu taflu allan o wleidyddiaeth. Does dim hawl credu unrhyw beth sydd yn groes i be mae pobl eraill yn ei gredu. A beth sy'n mynd i ddigwydd os gewn ni'n galw arno i ddweud, ydych chi'n credu hyn? A sut ych chi fod i ateb yn y ffordd fwyaf doeth? Heb fod yn ffôl chwaith. Ond mae yna ddewyd yn yr ysgrythyr y bydd yr arglwydd yn rhoi y nerth ar geiriau i ni. Yr rhaid i ni bwyso'r hynny. A bydd Duw, fel y gwnaeth i Paul, fe roddodd doethineb a'r awdurdod i Paul, a fe ddwedodd maen nhw'n dweud celwydd, maen nhw'n anghywir yn eu cyhyddiadau, ond un peth sydd yn wir, beth maen nhw'n cyhyddo fi ohono am fod yn heresi, dyna ble dwi'n sefyll, dyna be dwi'n credu. Eglurodd sut yr oedd yn credu'r cyfan o'r Hen Testament. Dyna be mae'n dweud, dwi yn credu yr Hen Testament i gyd. Hyn yr honnodd yr Iddewon i gredu. Dyna be mae'n dweud wrthyn nhw. Mae'r Iddewon, dwi'n credu'r un grefydd ar Iddewon. Dwi'n credu'r union yr un peth yn nhw. Mae nhw'n honni credu'r Hen Testament. Triwch ffeindio unrhyw beth dwi'n dweud yn groes i'r Hen Testament. Does dim byd yna, mae'n dweud. Dwi'n credu'r Hen Testament. Mae yn uniaethu â hwy, mae'n dweud. A ddoli Duw fy nhadau, mae'n dweud, mae tadau fy ngelynion ni ar arweinwyr Iddewig, dyna'r tadau dwi yn ei ddilyn. Dwi'n addoli Duw y tadau. Ac felly mae'n dangos na Duw yn cyflwyno rhyw syniadau newydd. Mae'r efengyl mae e'n ei gredu yn gyfan gwbl seiliedig ar yr Hen Testament. Yr union beth mae'r Iddewon fod i gredu. Roedd gwrthrych ei addoliad yn gywir. Mae'n dweud, does dim lled yn nhw i gyhyddo fi o heresi ar sail gwrthrych fy addoliad. Dwi'n credu yn niw. Ac mae'n gywir. Yr un gwrthrych ar rhai oedd yn ei wrthwynebu yn ei honni addoli hynny yw. Ac eto, maen nhw'n ei gyhyddo fe mor ffyrnig. Ac am iddo fe cael ei ddedfrydu a'i ladd. Ond mae'n dangos iddyn nhw i fod yn addoli Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. Dwi ddim yn eog o heresi hyd yn oed, achos dwi'n credu yn yr un Duw. A Duw fy nhadau. Ac dwi'n credu yr efengyl y credodd Abraham, Isaac a Jacob. Felly doedd dim hawl ganddyn Duw gyhyddo o heresi. A fe gyhoeddodd neges Duw ei dadau. Dyna be mae'n dweud. Dwi yn cyhoeddi. Dyma be dwi'n neud. Maen nhw'n cyhyddo fi o heresi. Ond dwi'n cyhoeddi yr un neges ag Abraham, Isaac a Jacob. A dyna byddu'r Cristnogion yn y dyddiau yn y ganrif gyntaf fel rhai y ffordd. Ac felly mae'n dweud, mae yn ôl y ffordd y maent hwy yn ei galw yn heresi. Ac felly ni'n gweld hynny yn Actau 18, adnod 25 a 26. Hwn oedd wedi dechrau dysgu iddo ffordd yr arglwydd.
Ac efe yn resog yn yr ysbryd a lefarodd ac a thrawythodd yn ddiwyd y pethau a berthynant i'r arglwydd. Heb ddeall ond bedydd Ioan yn unig adnod 26 yn dweud yr un peth, a hwn a ddechreuodd lefaru yn hi yn y synagog a pham glybu Aquila a Priscilla hwy a'i cymeresant ef atynt ac agorasant iddo ffordd Duw yn fanylach. Be mae'n dweud yw, dwi yn dilyn ffordd yr arglwydd. Ac am ffordd y bwyntiodd tuag ato. Yr un ffordd y troediodd y tada i ddewig. Ni ddeallodd yr arweinwyr i ddewig hyn. Roedden nhw'n gwrthwynebu'r ffordd, y ffordd, a oedd yn arwain at Dduw trwy Grist. Dyna'r broblem. Doedden nhw ddim wedi deall yr Hen Testament. Ond mae Paul yn dod nhw nôl at y proffwydi ac at y tadau ac mae'n dweud, dwi'n credu'r un peth ar tadau. Dwi'n credu'r un peth ag Abraham ac Isaac a Jacob a Moses. Dwi'n credu pob peth yr un peth yn nhw. A dyna'r ffordd yr oedden nhw'n ei ddisgrifio. Dyna'r ffordd oedd Iesu Grist yn ei ddisgrifio. Dyna'r ffordd yr oedd yn arwain pobl ar hyd i. Ac felly dyma'r ffordd dwi'n cael fy nghyhyddo amdano, ond dwi ddim yn heresy. Ond ydw mor debyg i Gymru. Sefyllfa grefyddol ein gwlad, ers degawdau bellach. Oedid oes na gymaint wrthwynebiad i'r efengil wedi bod, atgasedd hyd yn oed. Ac eto, yr un yw'r neges, yr efengil a gyhoeddwyd gan ein tadau. Felly chi dweud, mae'n debyg iawn i Paul. Mae Paul yn cyfeirio at Abraham, Isaac a Jacob, sef ein tadau ni hefyd. Ond ar ran y Cymru, i ni'n gallu dweud, i ni'n pregethu yr union yr un neges ag oedd William Williams Pantycelyn. Christmas Evans, Howell Harris, Griffith Jones Llanddowror, Daniel Rowlands, ein tadau ni yma yng Nghymru, yr oedden nhw'n pregethu'r efengil fel i ni'n ei chyhoeddi heddiw. Mae'r emynau yr ydym ni yn ei canu gan rai fel Ann Griffiths a Pantycelyn, yw yr union neges i ni'n ei gyhoeddi ac sydd yn yr ysgrythyr, ein tadau ni. Ac i ni'n clywed yn dydyn ni haneswyr a chrefyddwyr yn dyrchafu pobl fel Ann Griffiths a Pantycelyn a Daniel Rowlands. A falle mynd â bobl ar drip hanesyddol a dweud dyma ble roedd Griffith Jones Llanddowror a'i ysgolion cylchynol, a mynd o gwmpas yr wlad yn dysgu pobl sut i darllen Cymraeg mwyn dysgu sut i darllen y Beibl. Ac yn ymfalchio, ac efallai yn dweud fydd yr iaith Gymraeg ddim le mae hi heddiw ond i bai am Griffith Jones sydd yn wir. Ond yn anghofio neges yr efengil, roedd yn pregethu'r efengil. Yn union fel ni'n pregethu'r efengil. Ond maen nhw'n cysau'r efengil, ond rhywsut maen nhw'n meddwl am y tadau. Pantycelyn, am rodd i Gymru, mae wedi achub yr iaith Gymraeg, mae mor hyfryd i cael pobl beirdd oedd yn gallu cyfansoddi emynau ni'n canu ni'n cymanfawr canu ni, ond na fydden nhw'n sylweddoli mae neges Pantycelyn a Christmas Evans a Daniel Rowlands ac Ann Griffiths yw'r neges i ni'n pregethu o sil i sil, y neges roedd Paul yn ei pregethu, roedd ei dadau i fe yn ei bregethu Abraham, Isaac a Jacob, ond oedd yr arweinwyr crefyddol i ddewig ddim yn ei ddeall. A mae'r union rhywun peth ond yw e? Ond ond yw yna'n dangos i chi natur ysbrydol iachawdwriaeth, y mae dyn yn ddall, a ddim yn ei weld ddim yn gweld bod neges ein tadau ni yma yng Nghymru. Mae pobl yn gallu canu, mae wedi dod i'r raddau, ni newydd cael noson emynau, canu emynau, ac eto i gyd tybio ni, petawn ni'n neud hwnna'n fwy cyfoes, ac yn mwyn lledaenu fe i fwy o Gymru i ddod mewn, byddwch chi'n dweud i ni'n mynd i ganu'r dôn Pantafedwen. Am dôn. Ni'n mynd i ganu'r tôn yma, Ni'n gwybod enw'r tonau. A falle bod nhw'n gwybod geiriau'r emyn. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Licen ni wybod yr rhai sy'n canu hwnna ac yn dweud, mawrion ni'n cenedl ni. Ac eto i gyd, dyn nhw erioed wedi gweld unrhyw beth am y dwyfol loes yna. Dyn nhw'n gwybod unrhyw beth am y pethau hyn.
Ond dyna'r sefyllfa roedd Paul yn ei wynebu, roedd e'n cael yr atgasedd yma, yr erledigaeth yma, gan bobl oedd yn honi'n dilyn eu tadau nhw, ond oedden nhw ddim yn ei weld e. Ond dyma'r natur, dyma'r sefyllfa oedd yn ddi. Y fath dywyllwch, y fath ddallineb. Mae e'n drienus, ond yw e? A Paul yn cael ei gyhuddo o fod yn heresi. A dwi wedi clywed e. Pidwch a cyffwrdd y bobl na, yr efengyls. Maen nhw mor llym. Maen nhw mor galed. Codi llais o'r pwlpit, fel oedden nhw'n neud canrif yn ôl. Mi'n wedi cael ei dweud nawr, chi ddim fod i bregethu felly yn yr oes yma, achos dwi ddim yn dderbyniol i'r oes yma i clywed pregethwr yn codi lais. Codi lais? Mae'n hen bryd i ni godi llais, yn does? I ni wedi gwrando gormod ar y pobl sydd ddim yn deall beth oedd ein tadau ni yma yng Nghymru yn bregethu ac yn cyfansoddi'r emynau yma. Efallai bod eisiau deffro'r bobl iddyn nhw sylweddoli wrth godi llais. Dyma neges ein tadau ni. Dyma beth o Paul yn dweud. Roedd Paul yn dweud, dwi yn pregethu am yr hyn dwi'n cael fy nghyhuddo o fod yn heresi. Dyna beth ydw i. A dwi'n falch o fod. Dwi'n credu yr hyn yr oedd ein tadau ni'n credu. Ac i ni trwy ras yn gallu dweud hyn. I ni'n sefyll gyda Panter Celyn ac Ann Griffiths, i ni'n sefyll gyda Daniel Rowlands a Christmas Evans, a Howell Harris, a Griffith Jones. Gallwch chi symud ymlaen. Gwrthrych addoliad Paul oedd Duw y tadau. Ac i ni'n credu hefyd yn niw ein tadau ni. Ond mi'n symud ymlaen, beth oedd cynnwys ei addoliad? Adnod 14, ond hyn yr ydw i fyny gyffesu ti, mae yn ôl y ffordd y mae'n twy yn ei galw'n heresi, felly rwy fi yn addoli Duw fy nhadau. Dwi yn addoli Duw fy nhadau. Gan gredu yr holl bethau, popeth, sydd yn ysgrifenedig yn y ddeddf a'r proffwydi. Dwi'n credu'r Beibl. A fe ddangosodd yn eglur eto. Credodd yr hyn y dylser i ddewon fod wedi gredu, sef holl bethau sydd ysgrifenedig yn y ddeddf a'r proffwydiad. Chi clywed yr oes hon, ond sa'n ni'n mynd i credu'r holl bethau, achos oedd hwnna miloedd o flynyddoedd yn ôl. Ac felly ni'n gorfod newid rhywbeth. Allwch chi ddim credu na. Dyw hwnna ddim yn dderbyniol yn yr oes hon. Ond oedd Paul yn gwynebu'r un sefyllfa yn dweud, dwi'n credu'r holl ysgrythyr. A dyna'n lle ni'n sefyll, i ni'n credu'r holl ysgrythyr. O'r dechrau i'r diwedd. Yr arweinwyr crefyddol i ddewig oedd yn eog o heresi, hwy oedd heb ddeall yr efengyl neges y tadau, newidiant hyd yn oed y ddeddf, a neges y proffwydi drwy ychwanegu traddodiadau. Ychwanegant reolau llym eu hunan. Yn gyntaf, doedden nhw ddim yn deall naws ysbrydol y neges, hwnna oedd y broblem, ond yna fe wnaethon nhw ychwanegu at y ddeddf, trwy ychwanegu traddodiadau y tadau. Grandewch ar Matthew 23, adnod 23. Gwai chwi ysgrifenyddion a pharisëau dragrithwyr, canis yr ydych yn degymur mintys a'r anis a'r cwmyn, ac a dawsoch heibio y pethau trymach o'r gyfraith, barn a thrigaredd a ffydd. Rhaid oedd gwneithio'r y pethau hyn, ac na adewyd y lleill heibio. Mae Cris yn dweud yn glir fyna, roedden nhw'n rhai gwrithwyr, ac roedden nhw yn rhoi lot fawr o bwysau ar degymur mintys. Dores i mintys amser cino. Ac o'n nhw wedi mynd lawr i'r fanylder hynny o gosod degymu y mintys a'r cwmyn. Ond yn anwybyddu yn natur ysbrydol yr efengyl, y gyfraith a'r farn a thrigaredd a ffydd, sef beth yw crefydd, ond fe wnaethon nhw fe'n grefydd allanol y traddodiadau. Dyna beth o'n nhw wedi wneud. A doedd hwnna ddim yno. O'n nhw wedi ychwanegu rheolau, a oedd yn feichus i'r bobl. Ond oedd Paul ddim yn eog o hyn. Yr oedd cynnwys addoliad Paul yn gwbl ysgrythurol. Fe bregethodd union un neges y cyhoeddodd y proffwydi. A ni wnaeth ychwanegu dim.
Ni'n canu yn dydyn ni. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfaroca rioed, darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Hyn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle, swm ein dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filiau'r ne. Trwy ei waed i ni caid bythol heddwch ar rhyddhad. Dyma gyfaill heiddau gari, a'i glodfori'n fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Ond dyma ddari Moses a'r proffwydi ei ddweud. Dyna beth oedd yn dweud. A mae Paul yn dweud, dyma oedd y neges. Dyma oedd y neges yr oedd e'n ei bregethu. Mae'n dweud, dyma oedd pwrpas y gyfraith. Mae'n dweud, ysgol feistr oedd y gyfraith. Nid trwy gadw y byddem yn gadwedig. Mae Paul di dweud hyn, doedd yr Iddewon ddim yn deall hyn. Fe ddweud, mae'r gyfraith mor bwysig. Dyma beth oedd y proffwydi yn ei ddysgu. Ond pwrpas y gyfraith oedd i ddangos i ni'n pechod. I'n argyhoeddi ni o'n pechod. Rhywbeth oedden nhw ddim yn ei weld. Dangosodd y dadd Crist a chadw'r gyfraith yn ein lle. Dangosodd Paul. Dwi'n pregethu am yr un. I chi wedi ladd. Dwi'n pregethu am yr un a aeth i'r groes a bu farw drosom. Dyna beth dwi'n neud. Dysgodd Paul hyn a ddysgodd Eseia. Gwrandewch ar y geiriau yma, achos mae Paul yn cyd-fynd ag Eseia yn llwyr. Yr hyn oedd y gyfraith a'r proffwydi yn ei ddisgrifio'n glir. Eseia 53, 4 ymlaen, diau, a mae'n cyfeirio at Grist. Ni'n siŵr bydde wedi rhoi dyfyniadau o ambell i ddarn yn yr Hen Testament, a bydde wedi atgoffa nhw, i chi'n gwybod am un fel Eseia, un o'n proffwydi ni. Dwi yn credu beth oedd Eseia yn credu. Diau fe, a mae wedi marw, mae wedi wneud hyn, mae wedi diodd hyn, diau fe, a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau, eto ni ei cyfrifiasom, fe wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Ond fe a'r chollwyd am ein cymweddau ni, fe a ddrylltiwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth yn heddwch ni oedd arno fe, a thrwy gleisiau yr iachawyd ni. Mae'n esbonio hyn, dwi'n pregethu'r un peth am yr Hen Testament yn ei pregethu, ac yr oedd y proffwydi yn ei pregethu, na ni oll a grwy drasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ein hanwiredd ni i gyd. Ond fi'n siŵr, falle petai wedi dyfynnu rhywbeth fel hyn. Bydde fe wedi oedi fan hyn, bydde fe wedi dweud adnod 7, fe a'r thrymwyd, ac fe ag ystuddiwyd, ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd efyr lladdfa. Chi'n cofio? Fel oen yr arweinydd efyr lladdfa, roedd Esea'n iawn. Ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Am hwn dwi'n pregethu, hwn yw'r un dwi'n addoli. Duw y tadau, yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n credu'r dryndod, y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Dwi'n credu'r union beth yr oedd y tadau yn ei gredu, beth oedd y proffwydia, beth oedd Moses yn ei gredu. Ac yn olaf, yn drydydd diwedd ei addoliad, wel, a chenif obaith ar Dduw. Yr hon y mae'r rhai hyn ei hunain yn ei disgwyl, y bydd atgyfodiad y meirw i'r cyfiawnion ac i'r anghyfiawnion. Gallwch chi ddychmygu'r eiliad y dywedodd Paul, a chenif obaith ar Dduw. Mae yno, o flaen i gyhyddwyr, maen nhw wedi cyhyddo fe bob math o bethau sydd yn rwtsh llwyr, celwydd. Mae mor anghyfiawn yn diwedd, mae mor anheg. Roedden nhw allan am ei waed e. Ac mae Paul wedi gallu ateb hwnna'n syth, chi'n gwybod yn syth, yw'r pethau na ddim yn wir, ond dyma beth sydd yn wir. Mae nhw'n cyhyddo fi o heresi, a dyma beth dwi yn credu. Yr hyn maen nhw'n fy nghyhyddo amdano. Ond nhw falle sydd yn anghywir. Dwi'n credu yr Hen Testament. Dwi'n credu'r Efengyl. A mae gen i obaith ar Dduw. Ac am obaith sicr oedd ganddo. Hyn oll oedd ei fywyd, mae'n dweud. Dyma oedd y diwedd y cyfan,
y cyhoeddo. Dyma yw'r diwedd. Diwedd faddoliad. Diwedd y cyfan. Dyw yw diwedd y daith. Dyma fy ngobaith i. A Dyw oedd diwedd y daith sef dechrau tragwyddoldeb. Am ofnadw i fod wedi gyhuddo fod yn heretig. A honnodd y Phariseaid, o'n nhw'n honni credu yn yr atgyfodiad, ac ni'n gwybod oedd y Sadwceaid, roedden nhw'n gwrthod credu yn yr atgyfodiad. Ac yna mae'n ymhelaethu, mae'n egluro ble dwi'n sefyll, a gwrandewch ar hwn, am gondemniad, mae'n frawychus, a mae hwn yn frawychus iawn, adnod 15. A chenif obaith ar Dduw, yr hon mae'r hyn ei hunan yn ei disgwyl, y bydd atgyfodiad y meirw, dwi'n credu yn atgyfodiad y meirw. Ond mae'n dweud hyn, i'r cyfiawnion ac i'r anghyfiawnion. Mae Paul yn dweud, dwi'n credu yn sicr, fel y tadau, y bydd atgyfodiad i bawb, i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Credodd yn rhagwyddoldeb i bawb. Fe fydd enaid yn byw hyd tragwyddoldeb. Does dim marw i'r enaid. Dwi ddim yn bosib i enaid farw. Mae'r corff yn mynd i farw. Ond fydd yr enaid ddim yn marw. Dyna pa, mae mor anodd i unrhyw un o'n ni deimlo fyddwn ni marw rhyw ddwrnod, achos mae yna rhywbeth yno ni sydd yn dweud yn wahanol wrthon ni. Yr enaid yw hwnna, mae'r enaid yn teimlo'n anfarwol. A'r rheswm am hynny, dwi ddim yn mynd i farw. Mae'r enaid yn anfarwol, fe fydd pob un person a aned, felly sydd ag enaid, yn byw hyd tragwyddoldeb. Wrth gwrs, dyw'r corff ddim, nawr, y corff yma. Ond mae Paul yn dweud fe fydd na atgyfodiad, ond mae'n atgyfodiad yn mynd i fod i bawb. A mae hwn yn frawychus yn diwedd. Mae hwn yn cael ei dychryn arnoch chi. Mae hwn yn gwneud crefydd yn real iawn. Mae hwn yn gwneud crefydd yn ddifrifol. Mae hwn yn gwneud crefydd bod rhaid codi llais. Achos os yw enaid yn byw hyd tragwyddoldeb, i ni ddim yma i chwarae o gwmpas a chwarae crefydd a bod yn neis. Mae'n amser i ni gyhoeddi hyd yn oes yw pobl ddim yn licio fe, bod ni'n deffro nhw o'i trwmgws. Pam? Mae yna atgyfodiad ar ddiwedd amser i'r cyfiawn ac i'r anghyfiawn. Mae pob un yn mynd i atgyfodi. Fe fydd yr enaid yno. Mae'n codi dychryn ond yw e. A hyn oedd bwrdwn y neges, y byddai gan ei fod e'n pwyso'r Iesu Grist am iachawdwriaeth, gan fod Paul yn credu. Mae Iesu Grist oedd ei gyfiawnder gan i Iesu Grist gadw'r gyfraith yn ei le, gan fod wedi deall y gyfraith. Dwi ddim yn bosib i neb gadw'r gyfraith, mae'n trial dweud. Gall neb cadw'r gyfraith, ond dyma beth yw pwrpas y gyfraith, i ddangos i mi fy mhechod, ond yna dath Crist. Fe dath Crist a fe gadwodd e'r gyfraith yn fy lle fi. Dyna'r neges, dyna oedd y tadau yn ei bregethu, dyna oedd y Zeian i bregethu, a dyna dwi'n i bregethu. Fe dath Crist i fod yn gyfiawnder i mi. Ac felly dwi'n llawn hyder, oedd Paul yn dweud, dwi'n llawn gobaith sicr yn fy niw, gan i Grist dalu'r pris am fy mechod i ar y groes. Fy methiant i gadw'r gyfraith. Ac oherwydd hynny bu Grist farw ar y groes. Ac ar y groes fe roes ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd goron rain mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn. Fel hyfryd liain maen. Dyna oedd y neges fe gymerodd Crist fy nghosb. Ond oedd roedd y mor sicr ei safbwynt. Gan i Grist hefyd atgyfodi o'r bedd. I ni'n sôn am yr atgyfodiad, mae'n gobaith ni. Petai Crist ddim wedi atgyfodi o'r bedd, bydde dim gobaith na bydde. Ond fe atgyfododd Crist o'r bedd, mae'n ffaith hanesyddol a'r ffynhonellau mwyaf dibynadwy allwch chi gael yn holl hanes y byd, atgyfododd Crist o'r bedd. Ac ar sail hynny, mae ganddo fe'r gobaith yma, y bydd e'n atgyfodi fel yr un cyfiawn yng Nghrist. Ac ymuno a Chris i nawr yn eiriol troson ni gyda'r tad. Ond mae hefyd yn gwybod y bydd dydd yn dod pan y bydd yr anghyfiawn hefyd. Hwythau wedi hatgyfodi hefyd, yr anghyfiawn yn cael ei hatgyfodi hefyd. Ond y gwahaniaeth mawr yw hyn, y byddant hwy yn cael ei hatgyfodi i'r farn ac i gosb. Dyna a ddewid yr ysgrythyr. Dyw pobl ddim yn licio cosb dyddi yma. Mae pobl mor wrthyn i gosb. Ond mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni,
Fe fydd na gosb, ac yn dragwyddol felly, ac i'r rhai sydd wedi gwrthod Crist. Ac felly mae Paul yn dweud fe fydd na atgyfodiad i'r cyfiawn ac i'r anghyfiawn. Ond yr oedd e'n gwybod ei fod e'n saff, gan ei fod e'n pwyso ar rinweddau Crist, a fod gwaed Crist wedi olchi fe'n lan. Ond mae'n dweud, mae yna atgyfodiad yn mynd i fod i'r anghyfiawn, ond fe fydd rhaid sefyll ger bron Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a fe fydd na farn, a fe fydd na gondemniad hyd tragwyddoldeb. Am ymateb i gyhuddiad. Felly wrth gloi, ble ydych chi arni? O byddech chi yn gallu ymuno â Paul yn ei ddatgadiad, yn ei gyffes o'i ymddiriedauth yn niw trwy Iesu Grist. Dyma ble dwi'n sefyll. Nad oes cywilydd, nad oes embaras, nad ydyn ni yn teimlo, wel, dwi ddim eisiau cydnabod fy mod i'n credu'r cyfan. Ond ni'n bod yn dweud, dyma be dwi'n credu, ond dwi'n credu'r hyn. Y pregethodd ein tadau i'r Hen Testament, Moses, Abraham, Isaac, Jacob, proffwydi Jeremia, Eseia. Y salmau, ni'n credu beth wedodd Dafydd yn y salmau. Ni'n credu beth wedodd Paul a Pedr a Ioan a Matthew a Luc. Ni'n credu beth wedodd nhw. Ac yna ni'n gallu mynd mlaen fel y Cymru. Ni'n credu'n tadau ni. Ni'n credu'r union yr un efengil a Pantycelyn. Ni'n credu'r union yr un peth a phregethodd Griffith Jones. Ni'n credu'r union yr un peth a phregethodd Daniel Rowlands a Howell Harris. Ni'n credu'r union yr un peth a phregethodd Dr. Martin Lloyd Jones hefyd yn ein hoes ni yn agosach ato ni a Spurgeon a Reina. Ni'n credu'r union yr un peth a rheini. Falle bod ni'n pregethu fe cysta, falle bod ni ddim byw cysta, ond dyna le ni'n sefyll. Gai ofyn i chi, a fyddech chi'n gallu dweud yr un peth. Ond hyn yr ydw i fyny gyffesu ti, mae yn ôl y ffordd y mae'n twy yn ei galw yn heresi. Felly yr o'i fi yn addoli Duw fy nhadau, gan gredu'r holl bethau sydd ysgrifenedig yn y ddeddfa'r proffwydi. A chennyf obaith ar Dduw. Yr hon y mae'r rhai hyn yn ei hunan yn ei disgwyl. Y bydd atgyfodiad y meirw. Ac yna, yr hyn sydd yn gwbl frawychus yw hyn, i'r cyfiawnion ac i'r anghyfiawnion. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, i ni yn diolch am yr Hen Testament, i ni'n diolch am y Testament Newydd, i ni'n diolch am yr hanes o'r efengil yn cael ei phregethu dros yr oesoedd, ond i ni'n tristau wrth i ni weld bod yr efengil wedi hen adael bron iawn yn llwyr o'n gwlad. O Dduw, i ni'n galw arno ti trigarhau wrthym, i ddod yn ôl i'n plith, i dywallt y lan ysbryd arno, i weithio'n rymus unwaith eto, ac i ddweud y gair, i rhoed y gorchymyn, ac y byd y ras yn anorchfygol. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu Emynau 309 ac hefyd 310. A oes gobaith am achubiaeth, oes maddeiant am bob bai, a oes hedd am meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai. Ac mae'r ateb yn dod oes. Medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais aberth llawn, y mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. 309 ac hefyd 310 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.